Ber tutwa tye ki Cano Felix Alturu online i caa-ni en ma ineno nongo labwa alego ni Arturo tit ki dano ngo ma tye ka timme i lok me tele i kin mego ma dong kimino nying ni Mama G gin ki wode ma kilwongo ni Mungu Gweto ma bene tye lacung ma mito cung me bedo MP apwoyo. Ber omera mak tunu iye pok amito pwoyi me neno ni iluko lok eni dok amito pwoyi ni pol kare jami ma in icako icwalo wa i agikki alego ni imedde ki lakodi cwiny eni en aye cwiny ma ka wamedde kwede ki peko pa Acholi ni wabityekone dong ma lukke ki peko ma tye i kin mego ma kilwongo ni mama G gin ki ked wode Mungu Gweto. Lok pe tye mayot tutwal otwo Acholi pien ingeyo lok ka dong odok i lok kom ngom wan macalo Acholi peko wa weng tye ngom ci ingeyo jami ka odwogo i lok me ngom, ngom orwenyo kwo pa dano mapol adada ci oweko macalo Acholi Justice Forum Wan wanongo ni lok ani tutwal pe romo konyowa. Winyo lok mo ngat moni loko kede moko ni dong ngat eni dong oloko tweyo ni bene pe wan waromo cung iye. Ci watye ka winyo koko tye ka a ki i cait mapadi padi. Cait pa Mungu Caid pa nyak min Mungu, ki caid pa min Mungu, ki caid pa lamin Mungu ma gilwongo ni Lamaka Susan, ma gin weng gitye ki lok i kingi mapat ki lok kom ngo, lok mukene bene tye. Ento ma wan watye ka cito iye kobedo caa-ni watye ka cito i lok kom ngom ni ada ka lok kom ngom wan macalo Acholi Partners for Justice ma gilwongo ni Acholi Justice Forum wan wariyo tal. wek i ada poko obed marom. Pien ingeyo ni ka wan wacito kobedo caa-ni, wacit kun nongo wadir tenge mukene ci ada ki piwa bedo yot. Gin ma wan wamito aye kuc ma lukke ki lok ma wan watye ka cito iye. Dong naka nen kudiko, an arweny pira kena gire acito en i kor got kuca anongo ni ka awa abed ka cito bot ngat mo acito bot ngat mo sometime bibedo calo ngat mo ma tye ladoge ki ryo ci acito aneno yub tye maber adada wabibedo i cukul nyo gang kwan bene tye i gange kenyo cukul pa mung mo ni Oprah Winfrey. Bedo cukul pa mungu? Oprah Winfrey. Meno cukul pa Mungu. So cukul enoni tye cukul ma tye i ngom ma megi ma nyuto ni dong ka Mungu tye latin pa mego kikome kit ma bene tye latin pa mego kikome ni nongo dong ma megi. Ya so en aye ka ma wabibedo iye. Dong watye ka nenone ni lok eni pe lok matidi oweko wan walwongo wadongo dur ni mego omyero olwong lupaneyo Mungu ki mego bene omyero olwong lupaneyo en pien lok bene tye i kom en macalo mego. Hmm? Nero mego bene omyero obed moko lok ada lok ma dong kobedo ca tye i kom nya ma megi onyo lakeyo ma megi-ni. Ki bene wanongo lugang pa mungugi ma gin pe gijenge omyero gubed tye, pien lok eni ka ngat ma jenge-o nongo pe romo tiro lok eni. Dong wan macalo Acholi Forum wan wakelo jo-ni eni ni weki wator wiwa lakaracel neno ni wangolo ngol ma tye atir. Dong dano tye ka bino mapol adada kobedo caa-ni amito wacci ni dong jo ma gitye ka a ki i bor piny mapadi padi dong gubedo ca eni dong gitye dong within ma diki ni watye ka yo ango ma wan nongo waromo weko dano ma gitye ka bino ni gin gibedo ma nongo olo to jami mogo calo pii amatagi jami acamagi obedo tye muromo meno aye yubbe ma megwa ma wan watye ka yubbe macalo Acholi Partners for Justice wiye wiye. Ber twal. Uh, now, ma dong dok i lok kom en telo ni eni. Dong tye ludito ki ilwongo nying uh, jo Kaneo, pe ilwongo nying uh, jo gang. Because there's a difference between Kaneo ki gang pa Min Mungu and also uh, jo gang pa Mungu gi. Awinyo ilwongo nying ka nino keken. Nongo pingo? Jo gang pa mungu-gi ene jo ma a ki orom, pien gang pa mungu-gi tye orom, ma amiyo ngec bot dano acel ma gilwongo ni Bosco. Ki Bosco, giwok ki i Bosco, en omiyo ngec ki omegine ma gitye gang kuca. Dok bene amito wacci ni waraga wapoko ba. Wapoko waraga woko doge weng. Ki bene wanongo ni lok tye i kom lutino pa nyak min mungu bene wamiyo ngec bot Claire, wamiyo ngec bot lamin mungu bene acel. Ingeyo lumegi mungu tye tye pole tye anyiragi gin weng bene gitye ka moko bedo tyegi. Dong lutino mukene gitye ka waco ni ka dano gang pa mungugi ma a gurom gubibedo pe ki gin pe gibibedo i lok-ki. Awaco ni i ada wan waneno ni opore dong lok eno ni wan dong wakati kwede con ma en aye oweko walwongo lok-ki ni ka onongo gin pe gubibedo tye nongo wan pe wabilwongo lok-ki ni so Dano pa jo gang mungugi ma a gurom gitye ka bino bene, ma pa cok mego. Kit ma in ineno kwede-ni, gin tye ki yeo ni wun wutem nywako lok me kingi-ni. Actually, amito wacci ni yeo tye i level ma lamal adada, ma gin gujolo ki cinggi apar. Lamin mego tye ka a, lamin mego ma min mungu bene tye ka a ki lira ma kobedo ca. Mito wacci ni yub tye matek adada wa neighbors ki lutela mogo ma tye i wi dyen bar dege diki-ni gin gitye ka moko ne ni ada gin dong gitamo ni lok eni oo i agikki pien lok eni pe lok matin lok tye ka keto ni eni lok me politik but i ngec i kit ma lok wabedo ka winyone kwede eni pe lok matin weko watamo ni Ka kare kene koni lok bibedo ka tye ka ni eni lok me politik pien wan pe waromo ngeyo lok gang oko kweci kweci kare kene bed me politik tye ento lok me politik pe omyero gikel i lok ma gang ci oweko neighbors ki lutela mukene bene gitye ka moko ne ni ada gin gibibedo tye ki lupaco wek i ada ka gin marac tye kiwac ento pe wacito ka poko ngati mo wacito mere ka ngene ni kiyube bedo ki ngol ma tye obedo tye meno wiye wiye ngo ma an aromo wacci omera mak tun aye pok. Ber an apwoyo matek aneno lapenya mo mapol peke nikwanyo ka gwok weng itye ki gin mo mukene ma imito waco. Lok mere amito wacci ni ingeyo i Acholi cako lok aye gin matek. Pol kare gin ma tye ka wan Acholi aye walworo ni wacak nining? Ineno we? Wacak nining? En aye gin ma wan dano watye ki lworo iye. Omiyo i kit lok mogo ma dano obedo ka lokone mapol ni aa Altur man in koni ka io koni Kit ma ka view tye kwede kuca ni koni pe gibigweyo kik i wiye ci awe an Lubanga aye oora. Pe gigweyo ata. Tye kit ma Lubanga tiyo kwede ki dano ma dok ka in itiyo dok ingak manok aye kare mukene jami mukene romo timme. Ento i kit ma watye ka wot kwede eni amito moko it in caden ni obibedo maber adada dok eni aye alego ni wakato Cwinywa pien en ero lanyut ni ada gin jami ma wan waloko iye twere. Yeah. Ber apwoyo matek kong apwoyo jaloni ma itye ka jalle me neno ni kony dano cwalo pwoc bene bot Partners for Justice pi tute ma gin tute wan wabibedo ready me niang madwong ni ki botwu ka gin ocake diki pwoyo matek kong.